Dèní rø du we gvray dvbù shv̀ng mòngkà Màtí lèga 6 tut 1 ciq kèní 6 ciq, 16 ciq kèní 18 ciq høq tashàì nø dèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Nv̀mlat í shvla we bv̀nlì èwànøng ke vsvng mv́rdv̀ngø dvgùng lúnlv́m rvt èwànøng we laq mø̀í. Wedø èwànøng nìnø muqlàng taqlap vl pè namaq nvpè yv́ngø namaq zibè pà gø mèv́lā dánøng. Wervtnø namaqí dvsházā bv̀nlì èwànøng dvgvp vsvngí laq shvring ra dø nøt vní nøt cv̀n vsvng rìí vjú rvtchø̀m rvgaq nvng mvrìng tvrà rvgaq gaq boqche møqnò dø nø mèwànøng nì. Ngàí namaq svng v̄la nìní wedø wàò rìí nø angmaq zibè pè lúnv̄m bǿà. Iwe nàí dvsházā bv̀nlì èwàò dvgvp nà vbv̀ng wvri èwàò lòng nø nà vgwé wvri laq mvshv́ò. Wekvt mvyø̀n pvngø wàò rì svng yà ngò pè nvpè angí nà svng zibè nàwv́ngā daqe. Namaq vjú èrøtnøng dvgvp nøt vní shvlē cv̀nrì dø mèwáshìnøngni. Angmaq nø vsvngí la yv̀ng ra dø júrøt chø̀m rvgaq nvng tvrà nv̀mdøng rvgaqø ripsórí júrøt mvyǿe. Ngàí namaq svng v̄la nìní wedø warìí nø angmaq zibè pvtbe lúnv́m bǿà. Namaq vjú èrøtnøng dvgvp kok vdòng svng ègongnøng nø bv́ngkà ècøtshìnøng dangí mvyø̀n vdòngø vl pè nvpè svng vjú èrøtshìnøng. Wekvt mvyø̀n pvngø yà ngò pè nvpè angí namaq svng zibè nàwv́ngā daqnønge. Namaq v́mpà màvm nvtnvtshì daqnøng dvgvp nøt vní shvlē cv̀n vsvng wáshì dø rvyù mv̀rshv̀m mèrínøngni. Angmaq nø màv́mv́m vnvtshì we vsvngí la yà ngò dø angmaq mv̀rshv̀m chu rvyù dø wáshìe. Ngàí namaq svng v̄la nìní angmaqí nø angmaq zibè pvtbe lúnv́m bǿà. Namaq mv̀ng nø v́mpà màv́m nvtnvtshì daqnøng dvgvp namaq vgo gø shúí èmvtshìnøng, mv́r gø èzv́rshìnøng. Namaq v́mpà màv́m nvtnvtshìnøng lòng nø vsvngí mvyà ngò nìgø mvyø̀n vdòngø vl pè nvpèí yà ngòe. Wervt mvyø̀n pvngø yà ngò pè nvpè angí namaq svng zibè nàwv́ngā daqnønge. Gvray mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m gvray angkèní mòngzø̀l lòng laq tuq daq.